Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Президент ӕмбырд ауагъта, дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕттӕ чи ахсы, уыцы кусджыты тыххӕй. Централон ӕвзарӕн къамисы рабадты дзырд цыд дыууӕ конституцион законопроектыл. Кӕронмӕ фӕуд кӕны фӕсауӕрцон электрон хаххы арӕзтад. Уый республикӕмӕ иугонд ӕрцӕудзӕн ног къуыри. Президенты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт, дзырд цыд, дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы паддзахадон службӕгӕнджыты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма загъта тыхон структурӕты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарст скъуыддзаггонд кӕй хъуамӕ ӕрцӕуа, уый фӕдыл. Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта паддзахадон службӕгӕнджыты фарсты фӕдыл, кӕцытӕ кусынц дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у иуӕй-иу ведомствоты уавӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл закъонмӕ ӕркӕнын. Эта проблема, она давно существует в Южной Осетии, давно мы об этом говорим, давно над этим работаем. И я думаю, что пора по большому счету с этим заканчивать. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты кусын ӕндавы ведомствоты фӕтк ӕмӕ куыстыл дӕр. Это связано с теми молодыми людьми, которые заканчивают высшие учебные заведения, ищут работу, а этой работы нет, так как у нас довольно-таки много совместителей. Причем есть люди, которые имеют красные дипломы, которые с отличием закончили высшие учебные заведения и которые как бы остаются, скажем так, за бортом. Я думаю, что это чуть-чуть неправильно. Если мягко говорить чуть-чуть. А на самом деле это и нарушение закона, это и нарушение определенных таких человеческих даже моментов, которые не могут способствовать, по большому счету, развитию нашего общества. Работа, я еще раз подчеркиваю, проделана очень много. Значит, в связи с увеличением заработной платы бюджетным организациям, государственным, по государственной службе, людям, которые занимают государственные должности, я думаю, что мы должны как раз с учетом повышения зарплат навести порядок. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, аскъуыддзаг кӕнинаг у тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарст ӕмӕ хъуамӕ ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаггонд ӕрцӕуа. Паддзахады сӕргълӕууӕг ведомствоты сӕргълӕуджытӕн бакодта хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ банысан кодта, ӕххӕстгонд цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой, уый. Черкъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Гуырдзиаг хъӕу Эргниты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд, кӕцы архайы Фӕскавказы ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл Женеваг дискусситы фӕлгӕтты. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны ӕдасдзинады фарстытыл. Хуссар Ирыстоны фарс бавдыста фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ цы инциденттӕ ӕмӕ цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл информаци. Дзырд ма цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл. Это 103-я по счету встреча, на которой обсуждались вопросы безопасности, вопросы, связанные с пандемией COVID-19. Вот, были озвучены несколько вопросов, которые представляют особый интерес и особую обеспокоенность у гостинской стороны. Одним из таких вопросов, главным, можно сказать, вопросом на сегодняшний день является неразрешенный вопрос ситуации поста полиции Грузии недалеко от населенного пункта Цнелис, который расположен на югостинской территории. Несмотря на то, что было проведено несколько технических встреч, и практически на каждой встрече в формате МПРИ мы поднимаем этот вопрос, ситуация пока на сегодняшний момент остается неразрешенной. Этот пост представляет угрозу для местного населения, и не только в данном районе, но и в регионе в целом. С выставлением этого незаконного поста полиции связаны проблемы безопасности практически на всем протяжении государственной границы Республики Южная Осетия и Грузии. Мы пытаемся решить эту проблему, чтобы незаконный пост полиции Грузии был снят. Дестабилизация обстановки произошла именно с выставлением этого поста. И разрядка ситуации возможна тоже только с снятием этого поста и уходом грузинских полицейских на территорию Грузии. Уагъд ӕрцыд Централон ӕвзарӕн къамисы рабадт. Йӕ хайадисджытӕ ӕркастысты дыууӕ конституцион законопроектмӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзысты, уыдон фӕхуыздӕр кӕндзысты ӕвзарӕн закъонад. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн комиссы рабадты ӕркастысты дыууӕ конституцион законы проектмӕ. Размӕгонд ивындзинӕдтӕ иуварс кӕнынц хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ныхмӕвӕрдтытӕ, ис ма сын техникон нысаниуӕг дӕр. Уыдон та Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Центральная избирательная комиссия, как субъект законодательной инициативы, усмотрела необходимость внесения изменений в базовый конституционный закон об избирательных правах граждан, об основных гарантиях избирательных прав граждан и права на участие в референдуме граждан Республики Южная Осетия и во второй избирательный закон о выборах президента Республики Южная Осетия. Такая необходимость была продиктована подведением результатов практического опыта Центральной избирательной комиссии за все время ее функционирования. Раздӕры закъонмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кӕныны бар ис ӕрмӕстдӕр политикон партитӕн. Ахӕм хуызы ног закъоны проектмӕ гӕсгӕ раразмӕгонд ныхмӕвӕрдтытӕ иуварсгонд цӕуынц. Лӕвӕрд цӕуы лӕмбынӕг информаци кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл, куыд политикон партитӕй, афтӕ сӕрмагонд кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Закон о выборах президента Республики Южная Осетия был принят в 2001 году и содержал норму о выдвижении кандидатов политическими партиями, лишь политическими партиями, избирательными блоками и объединениями. А принятый в 2018, то есть позднее, конституционный закон, выступающий базовым по отношению к закону о выборах президента, он уже прописал норму о самовыдвижении кандидатов. То есть в законе о выборах президента эта норма отсутствует. Чтобы устранить эти противоречия, предлагается обозначить эту процедуру самовыдвижения кандидата и в законе о выборах президента Республики Южная Осетия. Это будет выступать дополнительной гарантией обеспечения прав и интересов всех будущих кандидатов, в частности, нашего общества в целом. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны Конституцион закъонмӕ хъуамӕ хаст уа, ӕвзарджыты къухфыстытӕ рацыдысты ӕви нӕ, уый сбӕлвырд кӕныны процедурӕ. Уыдон ӕрӕмбырд кӕнынц кандидатты фарс балӕууыны нысанӕн, фӕлӕ ацы процедурӕйы фӕтк ныры онг дӕр фидаргонд не рцыд. Ныр ацы цухдзинад иуварсгонд цӕуы, законы фыст ӕрцӕудзӕн къухфыстытӕ рацыдысты ӕви нӕ, уый сбӕлвырд кӕныны фӕтк. Устраняются противоречия в части сроков, разных сроков на разных этапах проведения выборов и референдума. А впервые также прописывается процедура проверки подписей избирателей, собранных в поддержку кандидатов, на предмет их достоверности и действительности. Это также является дополнительной гарантией соблюдения принципа гласности и прозрачности всего избирательного процесса. Впервые вносится норма об аккредитации Центральной избирательной комиссией иностранных международных наблюдателей. Вносится группа юридико-технических изменений, призванных совершенствовать законодательные тексты, которые потом будут более правильно применяться правоприменителями. Уымӕй уӕлдай ма бюллетены фӕстаг фарсыл ӕвӕрд ӕрцӕуы регистрацигонд чи ӕрцыд, уыцы кандидаты ӕууӕнчы адӕймаджы къухфыст. Регистрацигонд кандидаты ӕууӕнчы адӕймаг ӕвзарӕн бюллетеныл йӕ къух куы нӕ ӕрфысса, уӕд уый растыл нымад нӕ цӕуы. Ӕппӕт хӕстӕ кӕронмӕ бӕлвырдгонд кӕй не рцыдысты, уый барадон практикӕйы ӕвзӕрын кодта зындзинӕдтӕ. Сӕ сыххӕст кӕныны режим ӕмӕ кӕрӕдзи кӕй ивтой, уый та уыд быцӕуаг. На практике фигура представителя кандидата с правом подписи вызывала у правоприменителей некоторые разночтения. Скажем, одни участковые комиссии из двух прописанных в законе о выборах президента, из двух представителей с правом подписи допускали на участок только одного представителя. Другие же участковые комиссии допускали обоих представителей, но с правом подписи одного. Это, конечно, в день выборов вызывало споры, и что нередко и происходило. Сегодня Центральной избирательной комиссией эти разночтения устраняются. Предлагается, что режим и очередность осуществления своих полномочий представителей с правом подписи избирательного бюллетеня в день голосования будут определять сами. Ахӕм хуызы бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ иумиагӕй сисгӕ ӕххӕст кӕнынц ӕвзарӕн закъон, фидар кӕнынц ӕвзӕрстыты ӕмӕ референдум ауадзыны ӕргомдзинад. Уымӕй уӕлдай ма хицӕн ног статьятӕй бафидаргонд ӕрцыдысты. кӕндзысты ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты бартӕ ӕмӕ архайд. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн та Централон ӕвзарӕн къамисы ӕрдыгӕй баконд цӕуынц ногдзинӕдтӕ сӕ аккредитацийы фӕдыл. Коцты Зӕринӕ, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Энергетиктӕ ныфс ӕвӕрынц, республикӕ ӕнӕ электроэнергийӕ кӕй нал баззайдзӕн. Кӕронмӕ фӕуд кӕны фӕсауӕрцон электрон хаххы арӕзтад. Зымӕгон рӕстӕджы сӕйраг хаххыл авари куы рцӕуа, уӕд республикӕ электроэнергийӕ ифтонг цӕудзӕн фӕсауӕрцон хаххыл. Хуссар Ирыстоны электроэнергийы фӕсарцон хаххы арӕзтад у фӕуӕнхъус. Ног хаххы арӕзтады нысан у республикӕйы ӕнӕкъуыхцы электроэнергийӕ ифтонг кӕнын. Ныридӕгӕн ӕппӕт сӕйраг куыстытӕ фесты. Ног къуырийы республикӕйы иугонд ӕрцӕудзӕн электроэнергийы ног хаххмӕ. Строительство кабельной линии по станции «Северный портал» на южную сторону переходного пункта почти, можно сказать, завершена. Все работы выполнены, штольни все сделаны, кабель протянут. Естественно, кабель испытали, после этого было пробное включение 31 числа. Все прошло успешно. Сейчас доделываем кабельный лоток, перекрытие автодорожного тоннеля. И остались закрыть крышки. Кабель покрашен уже огнезащитной краской. И все сделано. Функция этого включения, чтобы резервная линия всегда работала, на подстанции бывает дежурный постоянно. Он получает сигнал, когда отключается основная линия, и автоматически включает резервную линию. Это все происходит в течение 10 минут переключения кабеля на резервную линию. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонмӕ электроэнерги лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕстдӕр иу хахх Цӕгат портал Дзауыл. Электроэнергийы хаххыл профилактикон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнын ӕмӕ арӕх авариты фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ ӕнӕрухсӕй баззайынц къуыригӕйтты дӕр. Ныр фӕсарцон хаххы арӕзтады фӕстиуӕгӕн проблемӕтӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзысты. Энергетиктӕ ныфс ӕвӕрынц, абон нывӕзтмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны фӕстаг хатт кӕй ахицӕн кодтой рухс. Заканчиваются монтажные работы вот на этом переключательном пункте, где были установлены три разъединителя. Один с резервной линии, другой существующий, а третий, который идет на Джавы. Но сегодня мы должны завершить эти монтажные работы с полным погашением республики, и, наверное, уже это последний раз. В дальнейшем вообще у нас будет резервная линия, которую мы построили через тоннель Рокский. Об этом знает президент, и мы обещали, что мы завершим его Джигаргуа, и как раз вложились в этот график. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар, Уӕрӕсейы сгуыхт энергетик кӕцы хайад иста Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы арӕзтады, банысан кодта, зӕгъгӕ, фидарӕй зӕгъӕн ис, уникалон арӕзтады ӕппӕт куыст дӕр кӕй бакодтой хорз. Электроэнергийы сӕйраг хаххыл авари куы ӕрцӕуа, уӕд фӕсарцон хахх баиу кӕндзысты йӕ уӕлвӕд. Максимум час. Как то, что на дороге потеряют, на дороге время потеряют, так переключить его ничего не стоит. Это буквально 5 минут, даже не задерживается. Просто на дороге надо будет время потратить. Вот. Там на подстанции постоянно дежурный есть на северном портале в круглые сутки. Все это контролируется, и нагрузка, и качество электроэнергии. Вот. И мы будем работать, наши ребята, наши диспетчера, и будем переключать сразу, это много времени не будет занимать. Кстати говоря, если мы включим постоянно вот эту линию резервную, то практически он отключаться не будет. Ныр ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны цӕрджыты проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ электроэнергийы къуыхцытӕ фӕстейӕ баззайдзысты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы къорд министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты кусджытӕн уагъд цӕуы сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл курсытӕ. Уыдон уагъд цӕудзысты азы кӕронмӕ, уый фӕстӕ сын лӕвӕрд цӕудзӕн сертификаттӕ. Хицӕн фӕдыздӕхӕны кусджытӕн сентябры мӕйӕ фӕстӕмӕ уагъд цӕуы сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ, куыд онлайн хуызы, афтӕ фӕсаууонмӕ дӕр. Ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр карантин кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн онлайн хуызы курсытӕ фадат дӕттынц лекцитӕм цыфӕнды афоны дӕр бакӕсынӕн. Курсытӕ уагъд цӕуынц бирӕпрофилон колледжы, райдиан кълӕстӕ ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн. Лекцитӕ кӕсынц горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы. Къуыри райдианы Цӕгат Кавказы федералон университеты специалисттӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй бынаты бакӕсой лекциты иу хай. Большую часть знаний слушатели получают с использованием дистанционных образовательных технологий, программа «ЛьДОП», которая разработана специалистами СКФУ. И 30 часов как раз-таки отводится для того, чтобы, ну, скажем так, уже наиболее проблемные какие-то моменты обсудить уже глаза в глаза и, собственно, ответить на вопросы, если возникли какие-то технические трудности с освоением программы, с использованием дистанционного обучения. Хицауады хъӕппӕрисӕй цы егъау проект цӕуы, уымӕ хаст ӕрцыд бирӕ куыстуӕтты кусджыты, ахуыргӕнджыты, паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты, аразджыты, энергетикӕ ӕмӕ ӕндӕр специалистты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фарст. Курсытӕ уагъд цӕудзысты азы кӕронмӕ. Если говорить в целом о курсах повышения квалификации вот, по пяти основным направлениям, а всего более 46 программ реализуется сейчас в рамках вот этих курсов, то здесь, начиная от учителей биологии и химии, и заканчивая директорами школы и специалистами в области энергетики и строительства. Поэтому здесь каждый педагог сам выбирает образовательную траекторию, исходя из потребностей современной науки. Курсытӕм ӕрцӕуынц республикӕйы районтӕй дӕр. Светлана Пашина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ лекцитӕм иууыл активондӕр хъусджытӕ сты райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕ. По программе использования современных образовательных технологий в рамках обучения на этапе начального звена. Тема сегодняшних занятий – это применение современных технологий в обучении и воспитании современных школьников. И, соответственно, сегодняшнее занятие было следующее. Применение технологий развития критического мышления в процессе обучения младших школьников. Ӕнӕхъӕн курс рацӕуыны фӕстӕ хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ ӕмӕ сертификаттӕ. Гобозтагондӕ Плиты Яна Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр кусынц Путины уынджы кӕроны хӕрзарӕзтадыл. Пъланмӕ гӕсгӕ арӕзтад фӕуыдзӕн азы кӕронмӕ. Арӕзтадон куыстыты фӕудмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хейты хъӕуы цӕрджытӕ. Уыдонӕн фенцондӕр уыдзӕн горӕтмӕ цӕуын. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой дарддӕр дӕр архайы Путины уӕнг Хейты хъӕууон хӕрзарӕзт скӕныныл. Арӕзт ӕрцыдысты зӕххы бын ног инженерон хызӕгтӕ, канализаци, доны ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ. Кусджытӕн бантыст куыстыты стыр гуырахст бакӕнын. Ныр фӕндаг цӕттӕ кӕнынц асфальты фыццаг цъар сывӕрынмӕ. Ведутся подготовительные работы по укладке дорожной одежды. Работы ведутся в усиленном темпе, так как уже погода поджимает и сроки также уже поджимают. Но темп есть, техника есть, материалы присутствуют. Так что я думаю, все работы по подготовке к асфальтированию мы закончим где-то к концу месяца. Иумӕйаг сисгӕ фӕндаджы дӕргъ у 1250 метры. Дзӕвгар рӕстӕг фӕндаг уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Иуӕй бынӕтты фӕндагыл ахӕм стыр уӕрмытӕ сырӕзт ӕмӕ зын цӕуӕн уыд ӕгӕрыстӕмӕй уӕзласӕн машинӕтӕн дӕр. Рог машинӕтыл дзырд дӕр нӕ цӕуы. Ныр ӕввахс рӕстӕджы уӕнг суыдзӕн ӕнцонвадат. Сывӕрдзысты йыл асфальтбетон, хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты фӕндаджы фӕрсты тротуартӕ дӕр. Тротуары будут только по одной стороне. Бордюрный камень и поребрик они уже установлены. Площадь тротуаров будет около 2300 квадратов. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы проектмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ, пырх ӕрцыд хид ӕмӕ йын йӕ бынаты сӕвӕрдтой доны хӕтӕлтӕ. Уӕнг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр азы фӕудмӕ бакӕнын. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы цы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ фӕзынд, уыдон арӕзт ӕрцыдысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ног бирӕфатерон хӕдзар арӕзт ӕрцыд Хъайтарты уӕнджы кӕрон дӕр. Уым фатер хицӕнгонд ӕрцыд Уалыты Заремӕ ӕмӕ йе ртӕ сывӕллонӕн. Хъыгагӕн, бинонты хистӕрӕн нал бантыст уый фенын. Уалыты Заремӕ йӕ сӕрыхицау ӕмӕ йӕ сывӕллӕттимӕ фондз азы рады лӕууыд хӕдзар райсынмӕ, фӕлӕ йӕ ног цӕрӕнуаты ӕрцард ӕрмӕстдӕр йӕ сывӕллӕттимӕ. Йӕ цардӕмбал 2 азы размӕ трагикон ӕгъдауӕй фӕмард аварийы. Хъайтарты уынгыл ногарӕзт бӕстыхай идӕдз йӕ ӕртӕ ӕнахъом сывӕллонимӕ цӕры афӕдзы бӕрц. Уӕддӕр йӕ нырма дӕр нӕ уырны, фатер йӕхи сӕрмагонд кӕй у, уый. 2019 мӕлӕг фӕзиани аварийӕ мӕнӕн уый фӕстӕ радтой хӕдзар хицауад. Мӕ сын стыр бузныг нӕ хицауадӕн ахӕм лӕггад нын кӕй бакодтой. Ныр бинонтӕ цӕрынц ног ӕртӕхатӕнон фатеры. Арӕзт дзы ӕрцыдысты ӕппӕты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ, цӕмӕй мад ӕмӕ йе ртӕ ӕнахъом сывӕллоны цӕрой ӕмбӕлон уавӕрты. Квартирӕйы 5000 фыстам, фӕлӕ нын зын уыдис. Йӕ бафидын дыууӕ сывӕллоны нын уыдис уӕдмӕ. Ныххӕцыдыстӕм. Мебель нын ницы уыдис. Хицауад нын холодильник балхӕдта, иннӕтӕ нӕхи тыхтӕй балхӕдтам. Мӕджы мӕнӕ иры ме ртӕ сывӕллонимӕ дзӕбӕх условиятӕ сарӕм. Фатертӕ арӕзт ӕрцыдысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ, егъау райдзаст хатӕнтӕ аив цалцӕггондӕй. Проектмӕ гӕсгӕ хъайтарты уынгыл ногарӕзт бӕстыхӕйтты ӕртӕхатӕнон фатертӕн ис дыгай санузелтӕ ӕмӕ балгӕттӕ. Заремӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый цӕрӕнбонтӕм дӕр райгонд уыдзӕн хицауадӕй ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ныр фембӕлдмӕ эфиры.